เดนตากหัดลงมีร์เจงคอลเลจลงอิงเดงกิทอมเฟรชเชอร์สมิธกิประมาณHDP mon timung along timung Karwa Center Kangpu KYF Sertalina Sengkan mi sen pen kitalon Japan tirika mamaya hin pen kiching si klem bang amay kangni RAISE project by Bosco Reach Out Development through Empowerment required facilitator for education program in West Karbi Anglong. The candidates applying for the required post should be graduate or postgraduate, preferably DF or BF, proficiency in English, both written and oral, and should have basic knowledge of teaching and use of technology. For more details, please contact 9394994641 and send your resume at raise@boscoreachout.org. Karbi long life Brian tam birta long peneli sami beauty baby non birtang ton pen arjiponik tha Korkanthi constituency ke parlo Dhenta Ghat Longmir Jeng College long ingdeng ke thom Fresher Smith padopon Bangso Fresher Smith ki padopon hut college long Luka Charlie dun akimi students atumaphan kedeng padopon Kidamtang Prenipai Kripliani Longmir Jeng College Dhenta Ghat long Fresher Smith padopon Pinpur me Korkanthia Hawara long ta akang tuyang deng mate degree ang deng Luka Charlie long ji aphan EC Degree College Donangji pura Non Kikibom Karbiang Autonomous Council Speaker Raju Tiso Kabor Iponajok Dhenta Gharalong Longmir Jeng College 1 Pilo Laso Jok Non Ovi Kimiari Sonim Sotum Akang Tuyang Deng Matik Degree Ang Deng Loke Charlie Dun Long Avarsai Longsi Thedung Akijoy Nangdulu Bangso Jok Longmir Jeng College Long Sidami Kedamtang Aningkan Ningkan Hini Pen Fresher Smith Gibi Pon Bomasonsi Pininglet Hot Sidami Fresher Smith Paman Ponlo Bangso Fresher Smith along Loke Charlie kinang sot alam the la pen Loke Charlie kit hek pena jok mi thangalong ri mate edet kacherai ko munjia pu thak sitami kachitong dun aluhi atum pen than peklar pon Anparda Bangso Fresher Smith hot college along ke Charlie kemenai atuma phan karchu padopon Longmir Jeng College principal Bibison Rongpi ke Charipon Bangso Fresher Smith ke padopon along aluhi sarpo manpen Karbiang Autonomous Council Speaker Raju Tiso kachetong dun along manpeng aluhia manpen Samilangso Education Block Chairman Samuel Ronghang Hirbang Longbir Terang KSAT PMI Kongchun Bang George Timung Everlasting Higher Secondary School Principal Samuel Kramsa tumpen kedanglok pinangan manpeng ke do bang pho bang pietum chetong dun renti Bangso hut Karbiang Autonomous Council Speaker Raju Tiso pen lam ke than pon ki Longmir Jeng College along Prabjin pen school building ki kimponji aphan Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang hin pen chichak ponlo Sonsi Korkanthi constituency along Loke Charlie Avarsai ki bipon 2G dolang lake Sainik School pen Dongmukak Model Higher Secondary School Prabjin pen kiwanji aphan sai angdeng klempon bomlo pusi than pon Quality education পাবলৈ আমি বাহিৰলৈ যাব নালাগিব আমাৰ ওচৰতে আমাৰ যেতিয়া সৈনিক স্কুল হ'ব আমি ইয়াতে পঢ়িব পাৰিম ইয়াৰ কাৰণে আমি ধন্যবাদ দিব লাগিব আমাৰ কাৰ্বিআংলং অটোনমাস কাউন্সিলক আৰু লগতে আমাৰ অনাৰেবল CM ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া Bangso phi anikang sampor phai pho apor malom pen lun kanamalin sitami padopon Bangso lun kanamalin along Karbiang long pen nongnam ka che thangplong alun sepo Sonjit Ronghang lun sepo chingbai ti sotum chetong dunsi arjumisen alun chir parjuponsi ningarong pen Bangso mai pechun pon Dongmukak pen semsing ingti Karbiang long live Mithang pen danglok longri longpat paprang du nangji plote Ajara biha hin sitame ki claim chipaduk ponangji athe biha hin ki paprang du na bangke mithang khela pen mithang a hemari sitame kaching thorang theklo laso pen matha ponsi ki ongdung ovi kimi akar bia tum sitame biha hin ki paprang du nang thek ponlong bomlo Lason si kedamtang chiti ni phai kripliani Borjan constituency ka parlo HDP Monti Mungarong along inut Bidya Singh Timung asopo akling Sarmon Timung atum pososo bang hini chelangsi Mithanga hemtun kachelana ponji aphan
isi mesen abeha ingpu pon hidipi dilayang kang gari motor kinamatup dopiklo bonta kidamtang ko anni aningkan pen hidipi dilay ahawar ke lapuson abeha claim pon ji aphat kamat hapon mati ke claim pon abang avilang laso jok timung asang hobang ke Karbi Anglong Autonomous Council along Vorenga saya phan chiki lok mate choton lok ke chokche beha hin stame paprang tu nang popu mathapon si gari ke chamatim ingpu ponlu athe ke dam tang an ke gari motor ke cham sitami hanjang langso manja ansi dam nang kok titiklo bonta non pen ke ake hello dam nang ne pen hidipi delai angkang amat si gari champon longpo lasi gari motor ke cham ning ke hangatum an ke tebok het hidipi mon timung arong along timung karwa center along awarsai longpon po alang lipen ke tham pon ateng ke chama nam lake agari tina long si kaprek lason si dang ni mate two wheeler satum sika truck sikep dang thomate three wheeler satum sika pharoi sira phokep dang plimate four wheeler satum sika pharoke thom ansi en ponchoji bangso long car polishing interior cleaning long ponji underbody coating doji lapen silencer coating our side long ponji buta nang pachini dun lo ni tumda rabin ke saguri ke long pe ke boreng wa kai tolong la pe ke ni tum thang ahin ben matha se jungjung ke matha kan bang so kam ken ke tini son bak jun di ni rang tini yang kam si bak yor on tegi ni ke ni tum la bang so kam ke claim ke dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live Kedam tang ningkan pharo krisir kebra troksi kebra pli aningkan pen Karbia kheta khekang thim athe ili tumalong jutang jubat porom puthi pindeng sumpot lamlun ingchok long chinam nasi Karbia jutang kirai kom parta pirthia muluk angbong pen Karbia kheta khekang thimpu kepache thangji puma thasi lunse timung roing hi pen ajir pojir piatum chingrum si Karbi Youth Festival mate Karbi risonim so rongaje mahang nang pathek ponlo bangso KYF amahang nang thekpen aningkan wang setame Karbi risonim so rongaje nang talon bom wang bom si non nang ke leji aningkan surihinira inkorapli aningkan anke ingdeng phokep ke chokpo lasi KYF mate Karbi Youth Festival ningkan phokep ke chok mate sertali naningkan mesen pen ke paman pon jiaphan Karbi Cultural Society pen patirpi ponsi kedamtang preniphai trokani diphu taralang solong tirika mamai sengponlo bangso tirika mamai hin pen RDP ponsi pini ke chengsi tirika mamai ke chengsi klembang amai diphu langkung habe memorial town hall along paman ponlo bangso klembang amai ke chengsi kang ni ponahut ke ongdong abang po bang phia phan ingwaisi break jamasai kapalang dun chari ji aphan sub committee along convener members lapen kaprek arpu pek pon thutanglo bangso amai along KCS amai pu Chandra Singh Kro Kong Chun Bang Vidya Singh Rongpi Anparta Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Vidya Singh Ingling Pen Kichenglok EMS MAC Board Chairman Anparta Karbi Jutang Jubaraphat Kaching Hon Parpik abang po abang piatum chitong dunsi mesen pen mai pejut pon lasi pini arpu ji peklo lasi koson si ka pichun pon thegi ma koson si mesen pen arong bohong ki pipon thegi ma lapen ke laso sub committee dumta arpu ki pilo lapen arpu ke deng lasi monon ke bang thuji ni phai parni November cheklo ko sub committee tumpen lapen ke reception committee tum tirika mamai tumpen latum pangrom pet pen lapen tiripi amai ingni thupo la taka masing ni thupo lapen ke tentative budget asap committee tin kon anma isia budget tuji allocation budget la soa thak krung sai amai ko dagi ni thupo news report Karbi Anglong live Denarong Press Club ningkan hini ke chok talon ponsi Denarong Press Club anso se kithir thi pen ke do thekjia phan Press Club asa hem kinang sot puthak RD dojot pen kachingki chethan pon Pini preni phai crep phorni parokhwa medical IB along Denarong Press Club ingdeng hini mahang ke thegani ke talon pon kedam tang ningkan surini ra inkoraisi priachik loni phai crep clear ni Denarong Press Club amahang pathek ponsi pininga ningkan an hiniarta nang plenglo
ningkan hini ke chok bangso ke talona mai ke padua prang adap apor denarong press club dun me phu digit rong hang ari deng pen denarong press club alama ing thurpon bangso phi puthot alang ni hin pen amat ke chari bangso amai denarong press club chunbang Rajiv Bepensi aluhi ke pachini lapen me ke phalam the thanpon halapu denarong press club abitung pen manpeng aluhi denarong town committee chairman Prodip Ingti ari deng pinpura lo pajirdun kepi ke pajirdun pinpura lo along ke jongpon la ke denarong press club ahem ke thir thipen ke kim gerang ponjia phansi kachuningri padopon bangso me along phirang ke tum ke claim ke dam lapen arona tang pen chenglok anso se denarong press club ke patang ponjia phan chingki chithan ke dopon Mealong kasi tongdun denarong town committee chairman Prodip Ingti lapen denarong press club abitung atumpen ningkan hini arta ke pleng ahin ke doksitame ing thanpon bangso hut alohia manpen kasi tongdun denarong town committee chairman Prodip Ingti nomati VDC chairman Britain Mahila denarong press club bidisar Mensing Bay lapen Hauraghat regional committee KSA Mephu Budha Terang Chunbang Govind Milik Anparta Dokmaka press club lapen Phuluni press club atum che tongdun DPCI hin pen niliphan pinpur alo nangkipajir dunalong ki jongpon mate DPCI sai hemaphan longle kinangji puwa puthak abangke local MSN parta Karbianglong Autonomous Council EM Ritis Inghi pen chingki chethan pon popusi DMB chairman Pradip Ingti pen ningje pon nilitum phan memorandum nang pidun lo labangso memorandum long bangke lason hello alang litum office along le bang kenang sot do pasila so kenang sot bang nilitum da chini lo je isi সংগঠন le solai pustame office akenang sot lasi nilitum local MEC anparastame Karbianglong Autonomous Council IEM retesing hi sarpen nilitum chingwa ching sai palang litum phan la office la bangso ahem kim jadi malong le bangke nilitum sikdang PJ phan chingwai ponpo la pen chingwai ponder phi bangse nilitum alang litum phan pachini thekpo Media tum pulote ke joy ke penle sayamo ke claim ke dam kali lasi bangso DPC aprang anat kengkam chejor ponjia phan abangke mithang sai hem ki do kenang sot pusi bidisar Mensing Bepen thanpon putar balar journalist putum an bangke practically chini po nanglitum da chini ta haipo komane phan ko pinialam tokpeng ta hutpen ta dokok ta hai mene aku karjulong peng ta dukok ta hai mane bange slip of tang puson dupo angke slip open dukok amar inke lasi definition case pini ta la suching tang nang kok ti ta duk dongmukak pen Samsing Ingti Karbianglong live Pini prime time abirta ke lapansi kangton poniklo kardong